Гьуьрметлу юлдашар, ингье къе 9 лагьай августдин йикъан кьвед лагьай паюна чи съёмочный группа Кьасумхуьруьн поселениедин Тахта мягьледин вини кьилиз атанва. Малум тирвал, гзаф вахтара и шегьре рекьин рекьера яд ахъайнавай дуьшуьшар гзаф жезва. И йикъарани гьахьтин кар акуна ва чна гьам гьадан себебар чирун патал Кьасумхуьруьн сельсовет муниципальный поселениедин кьил Бабаев Далгат Султангьамидовичаз галаз суьгьбетзава. Далгат стха, ихьтин дуьшуьшар заз чиз мадни жезва маса чкайрани. Заз куьне лагьана кӀанзава, абур хсуси ксар ийизвани гьакъикъатда, тахьайтӀа вучиз гьакӀ арадал къвез гьа кӀвалахар? Арадал къвезвай кӀвалах ихьтин кӀвалах я. Сифтени-сифте гьар хуьруьн къене авай хъуьлер, къубуяр михьирнавач инсанри. Ахпа, ну, гзаф жезва, жалобаяр къвезва, яд ахъайнавач лугьуз къубуриз. Яд ахъайай вахтунда яд гзаф хьана, атӀуз лугьудайбур жезва. Сабуруз яд кӀанзава, сабуруз яд кӀанзавач. Яд ахъайун себеб я и гьа чна гила исятда гьа и точка къачун, чна и Тахтадин винидихъ галай куьче има. Им пуд лагьай югъ я, гьар юкъуз чна инал къвез и чка атӀузва, и къубудин ана алай чка. Гьа специально ийизвайди хьиз, гьа рекье яд гьатун паталди ам ийизвай. Инал авазвайди я, ина и ана алай сал я ида. Сала я къелем авай туш, идаз яд вообще герекзавай туш. Ну, пуд лагьай сеферда къе чна инлай яд атӀанвайди. Шиферар эцигна, специально гьаниз ахъайзава. Ну, заз чидач, инсанар лап лагьайла агъурди я, кьван ийизвач, лагьай вахтунда. Ну, яд кӀанзава, а къубуяр михьириз кӀанзавач. Мумкин я гьана яд герек тийиз, за ксар мешатьвал авай инсанар хьун мумкин я, гъдалди авайбуруз гьакӀни иниз яд ахъайнаваз хьун. Гьабур сброс, сброс ийизва, сброс ийизва. Ну, хотя бы гьабур лагьана кӀанда, чаз яд кӀанзавач, за анилай яд чкадилай галда. Къвезва, райондизни арза ийиз къвезва инсанар, яд авачир вахтунда яд авач лагьана. Ахпа яд ахъайай вахтунда яд гзаф хьана лугьуз, ингье гьикӀ жезва. ГьакӀни чаз гьикӀ авуртӀани, чаз икӀ ам жезва. Чи кьиле акъатзавач лагьай. Гзаф чкаяр авайди. Элуьдхуьруьн, ана алай чешнедин хьайитӀани, Элуьдхуьруьн сурарин анал кьван яд къвезва, амай чкайриз гьарни чпиз кӀандай сятда ахъайзава ятарни, лугьузва бес чал яд агакьзавач. Ну, за мадни халкьдиз лугьузва, жемятдиз. Чна ахъайзавайди я только центральный линийриз яд. А хъуьлер, ну, акъажун, михьун, гьабуру авун кӀанзавайди. И ядни гудай вахтунда кьилел хьана кӀанда. Абуруз ацукьнатӀа, куьмел ацукьна, чарар акъваз ацукьна, а яд кӀанзава чпиз амана. А советдин работникди абуруз яд гудай туш. Чна чи ам, везифа я къубура яд тун. Амай кӀвалахар чпиз амурай. Исятда авани? Исятда вири чкайра яд авайди, яд гузвайдаз вири чкайра авазвайди. Вирида лугьузвайди яд авач лагьана, а килиграй центральный къубуриз, ятар авазвайди. Зегьмет чӀугваз кӀанзавач лагьана. Зегьмет чӀугваз кӀанзавач. Гьа кӀвалах ава. Далгат стха, ина квез хъсан чида. Эхиримжи йисара гьар вацра, гьар гьафтеда физвай совещанийрални, и михьивилеризни, и дигидияр хъвадай цин месэлани вегьезвайди, гьабур гьялун патал рекьер къалурзавайди, михьивилер патахъай лугьуз кӀанзава, дуьшуьшар амазма заз чиз, гадарзава, герек авачир чкайрал, талукь тушир чкайрал. Гьабурун патахъай гьалар гьикӀ ава, вучдайвал я? Чна гила сифте къачун чна и са шумуд сефер чна субботникарни авурди. Райондин организацийрай атана субботникар тухвана чна кьве сеферда Ришвалсуз кьилелни, мусорар гьабур гадарзавай чкадал. Ахпа чи работникар экъечӀна, ва чна телевидениедани гана, халкьдизни экъечӀ лагьана субботникар. Ну, и зайиф я, халкьдин патай экъечӀзавай касни авай туш. Са вад-ругуд кас гьанал экъечӀна. Кешлук инсанар къведа. Гьа сурари, ну, за лугьузвай туш гила маса чкайриз, может, къведач. Ну, сурариз, ну, за чидай гьат халкь вири экъечӀна кӀанзавай чкаяр я. Ну, экъечӀзавач касни. Касни экъечӀзавай туш. ГьакӀни, ну, заз ийизва, мусор ахчузвай, зирзибил ахчузвай идарадин работникриз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьабур агакьзавач гьа мусорар ахчузни. Графикда гьабур атай вахтунда чи инсанри, халкьди ам ийизва, кӀвалахал физвай куьне тадиз пакетра аваз акъудна мусор, график, машин къведалди акъудзава куьчейрал. Ахпа калерни гьана разбирать хъувуна, чукӀурна. СцӀерин ял хъувурла. Ахпа гьа мусор ахчузвай касдиз зегьмет жез. Зегьмет жезва гьабур кӀватӀун паталди. Графикдай къвез жезвач машинда. ГьакӀ хьайи вахтунда, ну, гзаф зегьмет жезва гьабуруз. Гьабуру хотя бы лугьузва, исятда чи жемятди гьабуру ая чӀугвазвай зегьмет, зегьмет ава, гьуьрмет авун кӀанда. Ийизвач, ийизвач. ГьакӀни авазва, гару тухвана тухузва, валарал чӀулав пакетар хьана, чарар хьана, гьахьтинбурни ихьтин гзаф кӀвалахар ам жезва, ну, чидач, ну, яваш-яваш чи халкьдиз лагьай вахтунда ам ийизвайди я, исятда гила патарилай хтанвай, маса регионрай хтанвай инсанар гьабурни ава. Авазва, остановкайрал ацукьна, анал пиво хьана, лимонад хьана, семечкаяр хьана незва, пакетар гьахьтинбурни гадарзава. Ну, хотя бы са пакет туна гьана са куьр сардач машин атай вахтунда гьаниз гадардайвал. Авазва гьахьтин. Япониядин футболистри и квез хъсан чида цӀинин гатуз дуьньядин чемпионат фида футболда, чи Урусатда. Гьабуру чешне къалурна, нени залда, вроде кьацӀурна налда стадиондин чеб ацукьзавай чкаяр. А хъфидай вахтунда михьни хъфена. Яни гьам хъсан чешне я, яни жува кьацӀурай чка жува михьни кӀанда ман. А чи абур гьикӀ авани, анал примерно аллея ава, ма аллеядиз скамейкадал няни хъвай ацукьзава, авазва, экверни туна хъсанзава маса. Халкьни къвезва, отдых ийиз, ам ийиз. А ацукьна са еке дишегьлияр ава ман, ацукьна, ну, жуваз анал акӀурна ийизва. Семечкаяр нез гьанал гадарна, гадарна. Ну, фикирзавач, пака мад хтана чеб гьанал ацукьзавайди. Са неделяди, если гьа чка михьи тавуртӀа, чеб кӀунтӀар жеда, кӀунтӀар жеда. Чпиз ахпа гьа чкадал мад ацукьиз кӀан жедач. ГьакӀ хьайи вахтунда са тӀимил кьван инсанрини фикирар чпи ийизвай кӀвалах, ну, тӀуьна незвайди вири инсанри незвайди. Ну, тӀуьн вахтунда са пакет туна гьанал санал ацин кӀанда, или мусорный бакдиз вегьена кӀанда. Ну, гьахьтин кимивилерни авазва гзаф чи. И эхирдай са суал гуз кӀанзава. Ибур мусор месэлаяр чна са жуьредал ихтилатар авуна, гъавурда туна. Иллаки кӀвалахзавай инсанар, гьукуматдиз кӀвалахзавай инсанар, гьабур патал эхиримжи вахтара чилин, эменнидин, яни имущественный ва транспорт налогрин буржар хквезва, налоговыйда. Гьабур вуч себеб язва? Куь адетдиз пул гузвайди я советдиз атана, чилинни эменнидин. Гьабур буржар хьунар, пенеяр хьунар, гьабур. Пенеяр хьунар, гьабур исятда чна гила адет я лагьайвал, куьне адет туш, яз советри къачун кӀанзавай туш. Ну, чаз поручение куьмек я ман, куьмек гузвай вахтунда чна аниз. Авазва гьахьтин случаярни къвезва, бес чна гайиди я пул, бес вучиз пенеяр атанвайди я, ихьтин ихтилатар. Гьабур са вахтар ава, налоговыйрай къачузва чна списокар гьабур. Ахпа са шумуд йикъалай, са вацралай фена мад къачурла маса списокар жезва ихьтин. Единый ихьтин система хьанвач, гьакӀни чаз гьахьтин разный ихьтин. Ихьтин наразивилин ихтилатар ван къвезва даже чи советдин работникрилай хтанвай транспортный налог садал, сентиш вуч атанала, садал са вуч атанала. Фена проверка авур вахтунда са шейни, даже машинар авачир инсанарни гьахьтин случаярни жезва. Гьа чилер вопросарни гьахьтинбур. Чил авачирбур жезва, чилер ганвайбур жезва. Гайи вахтунда измененияр тунвач, гайи касди зелёнка хкана советда эцигнавач или налоговыйдай снимать авунвач, гьахьтин случаярни жезва. ГьакӀни двойникар гзаф жезва. Гьелбетда, Кьасумхуьруьн поселение кхьеди виридалай, инал саки са шегьерда кьван халкь ава, тагузвай злостно неплательщикар лугьуда. Гьахьтинбур авазвани? Гьахьтинбурни кимиз жезвай туш, чна списокар вири гьазурна, структурайризни ганва. Ахпа, ну, гьахьтин случай хьайи вахтунда чна ракъурзава, ну, налогда ракъурайла, чаз гьана справка гуз кӀанзава, налогар галач лугьуда. Ну, чавай гьадаз вынужден жезвач чун, я налог инспекторар туш, я сабур туш. Квез чахъ хкизва, квез налогар къачудай ихтияр авай туш, куьне вучиз къачузвайди я, ахпа ма гьахьтин случай. Ну, ахпа требовать чавай ийизва, налогар вучиз къачузвач лагьана. Ну, лап четин зун инсанрихъ галаз, гьа налогрин патахъай. Чухсагъул, Далгъат стха, гьелбетда, инал хьтин са хейлин месэлайриз ихьтин суалриз жавабар гана, квез кӀвалахда агалкьунар хьуй, чи халкьдин мунажат югъ-къалдавай артух хьурай, хъсан хьурай. Гьуьрметлу тамашачияр, квез инал акурвал, Кьасумхуьрел чна ихьтин куьруь хьтин рейд авуна, санлай экологиядин гьалар районда мукьувай таниш хьунин мурадалди исятда чун райондин чӀехи хуьрерикай сад тир ЦӀийи Макьарал атанва, Зевбечни хуьруьн поселениедин кьил. Асамудин Алиевич Къазиагьмедов. Асамудин стха, ингье чун хуьруьн кьилихъ гала, винидихъ гала, и сурарилай алатайла, ина аквазва чаз ихьтин зирзибилрин кӀунтӀ арадал атанва. Им лап мукьварал атанвай хьтинди я. Идан себебар квелай я, вучиз санлай хуьре и гьал михьивал хуьн патал куьне вуч зегьмет чӀугвазва? Гьелбетда, гьуьрметлу райондин эгьлияр, тамашачияр, и проблема виринра авай проблема исятда, зирзибилдин, мусордин. Ну, хуьре зун хьайила кьулухъ квез чизвайвал, гьар вацра график туькӀуьрна мусор вывозить ийизвайди хуьруьн къене. Ну, им прилегающая территория чи хуьруьн къене, чи хуьруьн кьилихъ галай, яз фактически скотополигонда чил язва. Мензил федеральный трассадай атӀуз яргъал я, почти километрар виниз я. Ахпа инал чизвайвал квез, авай тир лап еке мусорная свалка, чна абур гъана хьиз кьвед-пуд сеферда ликвидировать авурди я, гъана техника, тяжёлая техника, гьайиф хьи, халкьар культурадик исятда вердиш хьайибур вердиш хьана, вердиш туширбур халкьар ахьтин ламар яз лагьайтӀан, грубо къайдада за лугьуз жеда исятда, до того хьтин, ам уже зун исятда. Ну, са бязи ксар ма? Са бязи ксар жезва гьакӀа, вучиз лагьайтӀа, инал има непосредственно мехъериз, мехъерил кьулухъ кӀватӀнавай мусор язва, гъана хьиз, юкъуз чна инал постоянно работникри контролировать ийизвайди язва трафаретар по этой трассе, кьвед-пуд чкадал, рекьер авай чкадал, хьанва ахьтин мажбурно, хьанвай чун даже совместно с дорожниками, даже рекьер галайди чна машинар къвезвай чкаяр, аквазвани квез, газовая труба даже вегьена рехъ галайла, гьам тӀуз фенва машинар. Гьахьтин алчах хьанва халкь, лап чӀур хьанва. Гъана хьиз квайвал йифин вахтунда и чӀирни хьиз, до того ахьтин моментар хьайиди, до этого хьайила, даже зун мешокда ковырять жез, са мешокда ваъ, мусор авайди, гьа а дережа гъиле тӀакваз, хьанва атӀа Кьуьчхуьр хуьряй, хьанвани Хивдай, хьанва федеральный трасса, атана хьиз мусор вегьена хъфизва. Вилик пад кьаз лап четин я, гьуьрметлу юлдашар. Сад-садаз лагьанмазди, акунмазди, инал чи работник алайди, допустим, хуьруьн эгьли, чи ихьтин бизнес ийизвай, гьадални поручатьнавайди чна. Зенг ийизвайди заз, гуьгъуьниз физвай вахтар хьанвайди машинди, акъвазриз, даже ближе агакьариз, номерар кхьиз, гьабуру вилик пад кьаз лап четин я исятда. Ну, чна икӀ мусор тазвайди туш, гъана частный экскаватор. Ну, хуьре михьизвач, чаз аквазва чун, килигна. Хуьре михьизвайди я, мусор вывозить ийизвайди я, вичи къайда тирвал, машин авайди я, гана вичи къимет. Вичи график авани куьне? График гила икӀ ава, ма гила гьар къуз тахьайтӀани, вацра къене кьведра, пудра чна вывозить ийизва. Са сефер вывозить ийиз хьиз, 20-21 йис, 22 йис график мусор вывозить ийизва. Халкьар вердиш хьанвайди я, разделитель вердиш хьанвачтӀани, мешокра тваз, вегьезва чпи, мусор вывозить ийизвайди я, но тем не менее, аквазвани квез гьихьтин абур, мехъерин абур вири бутылкаяр, мешокар, вири са машинда авайбур гъана чӀирзава инал, амукьзавайди кӀвалах вуч я чаз. Гъана экскаватор, гъаз хьиз, техника, яни хьиз михьивилел яни тухванватӀани, мусор авачиз гади. Лап четин исятда кӀвалах я патахъай. Халкь уях хьанватӀани, но всё равно ахьтин алчахар амазма исятда, лишь бы насолить авун патал са низ ятӀани, вучиз ятӀани, гьакӀ тухвана гадани хьиз, пожалуйста, результат. Авай кӀвалах икӀ я. ЦӀар са я, гъам акьар я, ам я. Инал жуван юн, яни за кас рекье къерех примерно. Авайди я ихьтин кӀвалахар, са шумудни и мусор патахъ вопрос вегьейтӀани, и мусорар нормальный инсанди, са шумудни са кас синел заз аквазва, за Асамудиназ лагьайди, Асамудина фена, са шумудра газель гвайдаз лагьана, и чӀира, на судиз вучиз гзаф жеда лагьана, бейкеф акурай лагьана, гьада са шумуд сефер замечание авуна, даже гьа алай куча кьуд-вад мешок аваз хьайитӀани, гьа кьуд-вад мешок амукьзавач, гьанал алай куча ягъиз чна дакӀадвал кхьида лугьуз, даже гьахьтин михьивилер авуна. Ина виниз виликдай примерно зун фидайла, или масад физ хьайитӀани, лапаг авайди я, затӀ авайди я, я гуьзгуьлдай шей авайди тушир. Гила кӀвач, нормально кӀвачел алаз даже физ жезвач, вучиз лагьайтӀа гуьзгуь, аял хьайитӀани, масад хьайитӀани, хочет хас гуьзгуья туна мусор, инал алай са шумуд шкаф, пример, са шкаф ава, кьве шкаф ава, огъана пуд шкаф, самый главный шкаф ава Асамудин, чи совет примерно шкаф къалуни. Явно гьаниз тухвана чӀилай вахтунда. Фур гъинвайди ма, яни? Фурлай общий авайди, яма хьтин шкаф, гьана даже гъиз гьанал амукьун кьулухъ, масадаз зиян тахьун патахъай, итар элкъвен цӀайни ягъун патахъай водитель авайди, примерно, мусор гватӀузвай, ГАЗ-53 гвайди. Гьамани примерно гьада лагьанвайди, мусор авунани, сразу патахъ къерехдиз акъат тавун патахъай, я цӀай. Куча авуна, а са шумуд сеферда чуьхверал Фатуллагь лагьана, сад авайди. Постоянно гьа трактор гваз ам жедай туш, гьама гила постоянно садра туш, кьведра туш, пудра туш, гьа са асамбал вегьена кӀандач советдал. Гьама чна, чун инсанар, пример, чи лезгияр посторонний патахъ хуьряй, особенно инал жуван хуьруьнбуру хьиз вегьейтӀани, патахъ къерехдай особенно къвезва, гъана ичӀина, кагьни хъипи, са шумуд сефер за гьарайна, зак машин кӀватӀ, я за телефон кьур кас туш, я жибинда, я телефон тан вуд туш. И то за агакьзавач, пример, агакь тавурла, пример, асамдин лугьуни, авуд, пример, ахьтин хабар це лугьузва, хабар це. Хабар жедалди за телефон за кьазвай туш, гьикӀ лугьузва тӀамги. Амма агакьдалди, пример, ахъер кацай моментар жезва. ИкӀ фена, гьана агъадал адехъ экъечӀна хъфизва. Са и хуьр туш, са маса хуьрера гъана даже гадазва. Им шката жеди, дорожник, школьникри, аялри валлагь гатӀарзава мусор. Чпиз неудобно жезва. Са сефер туш, йикъа пуд, са йисан къене кьвед-пуд сефер гададай ам къайда туш. Гьа мадни, гьа чи лезгияр туш. Рагъ алай юкъуз гадарзава? Гьа рагъ алай, гила рагъ алай юкъуз ам ийизвач, амма чеб кьазватӀа ам кимиз кичӀела. Особенно хьуьз вегьезвайди. Ибур аку, юкъан гьунар туш, им, пример, са неделя вилик вегьенвайди. Ибур и зара, Дербент зал авани, гьаниз гадазвач, гъана гьа инал гадаз. Гьа ишка Аллагьдиз шукур хьуй, и более-менее. Агъашка вообще рахадай кӀвалах авай туш. Гьана гар атайла, успевать тахьайлани, хотя бы гадра, гадра хотя бы зимасда жедайвал цӀай яна куга. ЧӀуру, я скажу, гуьзгуьяр кьилди, бутылкаяр гатӀунзавайбур валлагь къвезвай Дербентра, ближе. Гьахьтинбуру лазаза инал амая. Гьа ихьтин шкала къахчуна твах квез бутылкаяр, са шумудни са кас рекье тузва. И то мусор гадаз, амма са самалай кӀвалах туш. Ам за на атӀада микид вирида гъиле кьун кӀанда. Инжикли жемир гьа гаф лагьана, а хадиз чпизни акваз примерно, асамда кӀваз хьайитӀа, на асам кӀвалин къене примерно ая чӀуру кӀвалах. На гьа хва патал туш чӀуру кӀвалах ийизвайди. Зи патахъай за гьакӀ фикириз. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чна куь фикирдиз санлай райондин са бязи участокра авай гьал куьн танишарна, гьам санитарный рекьяй, гьам рекьера авай ихьтин хатавилин кӀвалахар арадал атанвай крар патахъай. Ибуру жаваб гун патал къе чун райондин дорожный участокдин руководителдихъ галаз гуьруьшмиш хьанва ва суьгьбетчини Бремов Игзам Керимович я. Квез салам алейк сад лагьайди. Заз куьне исятда гана кӀанзавай хабар, санлай райондин гьи рекьерин куьне жаваб гузватӀа, рекьера авай крарин. Ва гьихьтин крар куьне гьана авай чиркинвилер акъудун патал ва маса ихьтин кӀвалахар вучар ийизватӀа лугьун. Буюр. Чна районда обслуживаться авай 10 рехъ авазва. Гьабурукай республиканский рекье чна Мамраш туш Капур лугьуз, Советский поворотдилай Хивский границадал кьван. Ва гьабурукай Куркент, Карчак, именно республиканский рекье, амма рекьер местный рекьер, местный территориального значения рекьер я. Рекьер михьивилер лагьайтӀа, чна в основном чаз проблема авайди гьа республиканский Мамраш туш Капур я. Гьам чна регулярно михьзавайди я. Гьана чун сначала фидалди Дахивский граница фейила, исятда катун вахт я. Гзаф ихьтин чиркинвилер, на самом деле, машинра вегьез, особенно та Советский поворотдал хуьр авачир чкаяр ава. АтӀа первое, второе отделение ава. Чи граница агакьдалди Сардархуьряй куьтягь хьанмазни гьаниз гзаф ихьтин мусор гадариз ахъайди. Ну, чна жезмай кьван михьиз алахъзава. Ну, ахьтин исятда йисариз килигайла, исятда кьван гзаф ахьтин инсанрини уже тӀимил, уже югъ-югъушди уже аквазвайбуруз михьи чкайрал кьван гадарзавач. ТахьайтӀа чун агакьзавач чуьра. На самом деле, даже михьайла, даже через неделю уже как будто михь тур хьиз ава. Гила последний вахтара кьван ахьтин чиркинвилер тӀимил ава. Ну, исятда рекьер ахьтин чиркинвилер, ихьтин кьацӀа мусор патахъай ахьтин акьван еке абур авач, проблема авач. И чун алахънава ахьтин, чаз регулярно инсан авай специально чна, адал заниматься. Гелкъвезвай, гелкъвезвай, чи, гьа, полоса отвода лугьуз рекье, Полосавайди я кьве патани рекьин обочинаяр, гьабур чна регулярно михьзавайди я. А хуьрер лагьайтӀа, чаз гьабур михь чна гатфар алукьайла, полностью вири башламишнатӀа границадилай до Советского поворота, гьам чи основной рехъ я чна, который чна обслуживаться. Гьабур чна михьзавайди я. Ну, исятда ихьтин проблемный участокар ава, ихьтин ятар гайила рекьиз акъатзава. Гьам гила чални зависит туш, вучиз лагьайтӀа ятар гузвай хуьрер абур чи рекьин къерехда хьана. Гьабур фактически, гьабур чна обслуживать авун кӀанзавай туш. Ну, ятӀани чна михьзава. Рехъ чӀур жедайла ви рехъ я. ГьакӀни чна, куьне къуллугъзава. ГьакӀни чаз кӀанзава, чаз гьикӀ ятӀани чаз чара авач, чна гьабур алахъна, гьабур михьиз, отводить ийиз кӀанзава, отводиться. Ахпа исятда инсанарни авазва, особенно первый, второй отделениеда, хуьруьн тӀакьалай яд гана, куьчедай атӀуз ахъайзава до конца, гьана рекьелай прям трассадал къвезва, через рекье а патаз даже акъатай, гьахьтин вахтарни жезва. Заз лугьуз кӀанзава, яд гайила гьана агалун гьахьтин хьанатӀа хъсан тир, гьахьтин абур лугьуз кӀанзава халкьдиз. Яд гана агала, рекьиз ахъаймира. Куьне жаваб гузва рекьин гьа мензил чӀур жезва. Месела, яд гьатна. Са юкъуз ва са шумуд юкъуз. Ида рехъ чӀурзавайди квез чизва ман. Гьихьтин ибур куьне кьабулзава серенжемар? Акт кхьизвани, маса къайдаяр авани? Ну, чна гьабур в основном чна амизва, актар амизвач, чна зенг гуна глава, гьа жезвай гьа участокрин главайриз или замдиз, чна зенг гуна, чна предупреждаться. Ну, гьабурни чаз куьмек гун ийизвайди ихьтин, ийизвайди ихьтин вопрос авач, чпин инсанар дугурна, вот чешне гьина къвезватӀа, начало гьана агалда. Ихьтин проблема авач чаз ихьтин. Ну, куьмекар гузвайди я главайрини, гьа первый, второй отделениеди жезва, гьа мусор патахъай хьайитӀани куьмекар гузвайди я. Низам Керимович, гьа рекьера и михьивилер хуьн патахъай артухлама плакатар, яни кхьенвай ихьтин, аквадай ихьтин наглядный пособияр хьайитӀа, хъсан тушни квез? Гьабурни чна эцигнавайди, уже кьвед лагьай йис я абур эцигна чна. Сохраним дороги в чистоте лагьана, рекьин полностью чи по трассе авайди я. Ну, са вадир, са инсанар гьахьтинбурни ава, гьа прямо гьа кӀаник даже эцигзава гьахьтин пакетар абур. Чна эцигнавай гьа михьивилиз специально щитар авазва. Куь къуллугъдиз видеокамера эцигна инал-анал сад-кьве чкадал ихтияр авани ахьтин? Мумкинвилер авани? Ахтармишда. Ахьтин абур гьалик акъатнавач чаз. Ахьтин ава, ахьтин авач, рекьер авач. Советский поворотдилай Даркушал акьадалди федеральный рехъ я ман. Гьана михьивилин патахъай жаваб гьикӀ гана кӀанзава? Месела, ана чи хуьрер авазва. Макьар, Даркушар, Эминхуьруьн къерех. Гьана жаваб гьикӀ гана кӀанзава? Гьам гила федеральный Дербентскийри обслуживаться, анихъ чи отношение авай туш. Ана чаз ихьтин обслуживаться рекьер авач. Ана федерального значения рекьер абур, абур чаз анихъ галаз отношение авач ахьтин. Яни квез хабар гайила, я тахьайтӀа квез акурла, куьне михьивал хуьзва, тушни? Чна постоянно гьа авачиз хьайитӀани, чна гьикӀ ятӀани ихьтин по участокар къачуна, определённый каждый день, например, са участок, ахпа юваш-ювашди гьакӀ участок михьиз-михьиз винелди физва. ГьакӀ до границы атайла, ахпа чна мад башламиш хъийизва. В основном гьахьтин чкаяр ава, гьахьтин мусор гадарзавай. Мукьвал-мукьвал, гьа, мукьвал-мукьвал чна гьа чкаяр алахънавайди я, абур ахчуз. А местный рекьер лагьайтӀани чна гьа мукьвалай гьа местный рекьер ава, Ашигасталь, Юхаристаль, ну, гьахьтин абур, гьабур чна алахънавайди я, гьабурни михьиз. Ахьтин къацӀун ийизвач гьара, ну, чун гьабур обхват ийиз чун алахънавайди я чкани. Рекьерни. Чухсагъул квез гайи жавабдай, умудлу я чи рекьерай чи килигзавайди михьивилизни санлай райондини, гьакӀ хьайила и михьивал хуьн патал куь коллективди зегьмет гележегдани чӀугвадайди. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Виридаз малум я хьи, эхиримжи йисара 10-15, 20 йисан къене экология санлай дегиш хьанва, михьивилерин патахъай женг чӀугунин кӀвалахар къизгъин хьанва. Чи райондани и месэла саки гьар вацра, гьар гьафтеда жезвай совещанийрал, маса ихьтин мярекатрал къейд ийизвай тир, михьивал хуьн патахъай вучда, рекьер жагъурзавай тир, абур гьикӀ михьдатӀа. Исятда чун райондин и виридалайни вири санал кӀватӀ жезвай центральный полигондал ала. Зи суьгьбетчини Кьасумхуьруьн МСМО-дин руководительдин заместитель Гаджимирзоев Физули я. Квез салам алейкум, Физули стха. Алейкум салам. Аквазва чаз куьне техникани желбна авунва, инихьтин кӀвалахар кьиле физва. Квез гьазурнавайди и фур, и еке фур гъуьнва. Мад вуч кӀвалахар ийизва? Санлай куь кӀвалахдикай суьгьбет авун талаз. Им я за исятда ийизвай чна полигон для вывоза фекальных отходов. КӀане авай тир ам, иски полигон. Ахпа ам кардик кумачра, халкьари гзаф арза, уже ам жезва, има хуьруьхъай яргъални ава. Ахпа ВацӀухъай, хуьруьхъай яргъа ава, идакай са мешать авун жезва халкьдизни. Им геждал фида вири по санитарным нормам авай полигон я. Ишкал галда куьн, тушни? Им огородить полностью. Гьадалай къейри ватӀа кӀане авун чна цӀийи полигон для захоронения твёрдых бытовых отходов. Гьамани авунвайди я санитарный зона аваз, окружать михьиз кругом. Ахпа рехъ акъудна ина тӀуз, 5-600 метр, и полигон къвеждал машинри ава. Шумуд кас машгъул я кардал, кӀвалахар авун патал? Инал гьикьван мус куьтягьда куьне? Им чна са кьвед-пуд йикъалай куьтягьда. Инал авазва ограждениедиз пуд кас бригадани ава, кьвед механизаторни ава инал кӀвалахзава. Авани ихьтин гьал са четинвилер, гьам хьуй вичин накьвадин патахъай ихьтин къван квай чка хьана, маса ихьтин мешатвилер авани? Четинвилер ахьтин хьанач, вири как положено по проекту авуна чна, ахьтин четинвилер хьанач. Хьанач. Агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй, гьелбетда, михьивал хуьн патал виридакай вичин пай кутуна кӀанзава, гьабурукай сад яз и Кьасумхуьруьн строительно-монтажный управлениеди вичин кӀвалах ийида. Сагърай квез. Сагърай, чухсагъул.